Pasian in na lamdang a sep a lian mahmah khat om in ah, tua bang hiam cih leh vankim lai-ah ni khawl in ah, vankim lai-ah kha a khawlna thu hi. Bang hangin ni le khate khawl hiam cih leh, i Lai Siangtho simna Joshua in Topa tungah thu gen a ci ve. Joshua in ah Pasian tungah thu ngen ahih manin a thungetna Pasian in pia in ah, bang ngen a ta, ni aw, Gibeon ah na khawl inla, kha aw, Aijalon kuamah dingcip in ci. I Lai Siangtho sungah bang na gen beh lai hiam cih leh, vankim lai-ah ni khawl in ni khat bup bang ci ve. Ni khat bup bang tumsuk lo hi ci ve. A ne bang ci lai, tua bangin ah Pasian in na lamdang a sep om ngei lo ci mawk ahi ve. Tua banga thungetna khat a kidawn pen Pasian in ah kuamah, tua bangin ah kuamah dawng ngei nai lo hi ci liang ahi ve. Kanaan mite in ah a biak uh pen a nungta Pasian hi lo hi. Amau ut bangbang bia, a kisap leh ni bia, a kisap leh kha bia, a kisap leh singkung lopate bia in ah a nungta Kanaan mite hi ve. Tua hangah Pasian in zong hih leitangah a ten ding uh pammaih sa lian ahi ve. Amau teng hawlmang dingin ah Pasian um mite in Kanaan gam sung luah ding cih pen Pasian thupiaksa hi ve. Tua hi tak a den a i gen bang thu piang hiam cih leh, tua Kanaan mite in a biak uh ni le khate nangawn Pasian in ah tu-in ah amau a thah theihna ding hong zang ta mawk ahi ve. A lamdang zia maw? Hun khat lai-in ah gialpite nangawn a biate, hun khat lai-in ah singtum suangtum a bia Kanaan mite, tu-in ah Pasian mite tawh hong kimaingat in ah hong kido sawm tak ciang, lehta hi bel Pasian amau biak sing le suangte nangawn zangin ah amau sihna dingin ah Pasian piangsak mawk hi ci-in a kimu hi. Tua in ah a nungta Pasian a bia kha het lo leitungah nang le kei nuntakna zong Pasian bia veng aw zong kici ding hi hang. Ahi zongin ah leitung lamah i tai tak ciangin ah i leitung zia tengin ah hong deng kik thei. Leitung zia gamtatna tengin ah i duh mahmah zu le sate, i deih mahmah a tuamtuam leitung nate in ah tawmvei sung nuam i sak hangin ah tuate mah in ah Kanaan mite gialpi in ah a den lup mah bangin ah i leitung vanzatte in ah eite hong suk, hong bawlsiat kik hun pen om mawk hi. Kanaan mite in ah amau biak leitung na muh theih a pasiante in ah amau denglum hi cih thu tawmkhat a behlap nuam hi hang. Pasian bawl na lamdangpi khat Joshua i thungetna tungtawn ah ni khawl in ah kha dingcip hi cih thu hi. Ni khat bup bang a sawt ding vanlaizang ah dingcip hi cih thu ahi hi. In hih santakah a thungenpa zong pen hangsan mahmah mawk ahi ve. Ngaihsun dih ve vua, en tua ciang Pasian kiang i ngen ngam hiam? Joshua in ah Topa vanlaizang ah ni khawlsak phot in, Aijalon kuamah kha dingcipsak in cih mawk pen leitungah tua banga thungen ngei Joshua lo ngal kuamah om lo ding hi hang. I nget leh Topa ka mang hong honsak in, hong cidamsak in, mate, ka mai-ah kikhak kongpi teng kihongsak in, cih ciang a tamzaw i thunget hi ding a, a lamdang kuamah nget het loh, a lamdang velval cih khawng pen a ngen kitam khol lo kha ding hi. Tu-in ah Joshua in ah a lamdang mahmah ngen ngam mawk hi. Pasian bawlsa na khempeuh hi a, a bawlpa ni pen kua bawl hiam cih thei ahih manin ah Joshua in ah tua bangin ah ni le khate a khawlsak nopna a hang om hi. Bangbang ahi zongin ah ni khawl hi. Halleluiah. Bangbang ahi zongin ah khapi khawl hi mawk ahih manin ah Lai Siangtho in ah ni khat bup bang ni le kha pen khawl mawk ci ahih manin, a khawlna thu pen bang hang khawl hiam, a din bangtan sawt hiam cih pen ei a dingin ah a thupi luan tuat keng. Ahi zongin ah ka deihna le i kipulak nop bang hiam cih leh, bang hangin ah Joshua in ah Pasian tungah ni le khate a khawl nadingin ah thu ngen hiam? Tua i ngaihsut ding pen thupi ka sa hi. Bang hangin ah Topa aw hong cidamsak in ci-in thu ngen na hiam? Na cidam nopna a hang bang ahi a? Bang hangin ah Topa ka ma hong vangsak in ci-in ah mavan theih nading Topa tungah ngen na hia? na mavang le bang ahia na ngimna? Bang hangin ah Pasian tungah khansauna hong pia in ci-in ah khansauna ngen na hia? Na khansau nopna a hang bang hiam cih pen i kan ding, a phi i muh ding pen thupi. Joshua in ah Pasian tungah Topa, ni pen Gibeon ah khawlcipsak inla, kha pen Aijalon kuam ah dingcipsak in a cih tak ciang, Joshua in ah ama ngimna, ama deihna khat om a, tua in bang hiam cih leh a mai-a lak ding galte kilak khin nai lo, a mai-a gam lak dingte kilak khin nai lo ahih manin, nitum khuamial ma-in ah tua khempeuh zo nuam ahih manin, Joshua in Pasian tungah ni tangin ah, kha tangin ah, a galte khuavak sung nangawn ah, khuavak sung mah a siansuah theih nadingin ah Joshua in Pasian tungah ni le khate a tum loh nadingin ah a ngen ahi hi. Halleluiah. Khatvei Topa khutbetna pia ni ne guai. Topa minthan nai ta hen. Leitungah i cidam nopna, i khansau nopna a hang pen leitung nopsakna sungah bual in ah, ei ut bangbanga nuntak ding hi lo ding a, Pasian adingin ah gamlak nopna, Pasian adingin ah khamangthang tampi man nopna, Pasian adingin ah lungdamna gospel thu mi tampi tawh i gen nopna a hang ahi ding pen thupi hi. Halleluiah. Topa, ka khasum hong khangsak in na cih ciangin ah, nang deih luatna, ci le sa deihna hi lo ding a, na gam na lei adingin a tamzaw sawm a khatte, a tamzaw missionte ka piak zawh nadingin ah ka khasum hong khangsak in ci-in ah i nget leh, tua pen i deihna, Pasian lungsim tuak zong hi kha ding ahih manin ah, Topa in ah zong i khasumte hong khangsak ding hi. Halleluiah. Topa ading i cihna le Topa zaknop tua hi ve. Cingmai in ah Pasian in tua bang thu a dawn ngei lo, ni aw khawlsak sin aw, kha aw khawlsak sin aw cih mawk pen Pasian in a piakna pen Joshua le a mite mai-a om Kanaan mite a lak zawh nadingin ah Pasian phalna om ahih manin, Pasian in ni le khate khawlsak hi mawk hi. Halleluiah. Topa minthan nai ta hen. I cidam nopna Topa gam ading hi henla, i khansau nopnate Topa gam ading hi ta hen. I maban, i mabinnate mang kihon nadingin ah Topa adingin ah tai tampi i kalsuan theih nading lampi hi ta hen. Tua lungsim tawh thu i nget nak leh Topa'n i thungetna hong dawng ding hi ci-in ah, tuni-in tua teng tawh tha a lakhawm a kipia hi ding hi hang. Topa minthan nai ta hen.